Witajcie, ale to się porobiło. Ale najpierw był przeczytał taki mały tekst, który napisał Jerzy Giedroyć, już fest dawno. Bo człowiek chyba już nie żyje tym, ale jego słowa są prorocze. Pamiętam doskonale, a jeszcze lepiej pamiętają o tym sami mieszkańcy, że dzięki autonomii Śląsk należał do najbogatszych polskich prowincji. Większość wypracowywanych pieniędzy pozostawała na miejscu. Budowano za nie przemysł, miasta, drogi, obiekty komunalne, finansowano kulturę. Po okresie powojennym centrala rozpoczęła nadmierną eksploatację tej ziemi. Nie da się ukryć, panuje niesłychana ignorancja na temat dążeń Ślązaków do samostanowienia. Lekceważy się raportów o stanie zagrożenia, począwszy od ekologii, a na społecznych kończąc. Jeśli się to nie zmieni, Śląsk może stać się ogniskiem niepokoju, promieniującym na cały kraj. Trzeba nieustająco przypominać Warszawie, że nie ucieknie przed nabrzmiałymi problemami. Ludzie, powiem wam coś takiego. Czytaj kiedyś taką książkę Sprawiedliwość, jak postępować słusznie. I kierując się tymi tekstami, bo nie będę czytał, bo to taką książka, to tego trochę dużo. Jak nie pozbieraliśmy podpisów pod naszą kandydatką, to doszło do wniosku, że z tych innych, którzy startują w wyborach w Rudzie Śląskim, trzeba wybrać jednego. Nie kierując się przynależnością partyjną, nie kierując się tym, co z Warszawy gadają. I doszło ich do wniosku, że w zamian za wsparcie przyszłego prezydenta dla spraw śląskich i pamięci o ważnych Ślązokach, którzy mieszkali w Rudzie Śląskim, mogę poprzeć pana Marka Wesołego. Padło, że nawet tak, że jak mi to na piśmie gwarancję, że poprze te moje warunki brzegowe, jakim jest na przykład odbudowa pomnika Edwarda Majera, pierwszego dyrektora Huty Pokój, który w 1947 został zebrany przez komunistów, to się stanę przy nim na konferencji prasowej. No, takiego czegoś na piśmie nie dostał, to na konferencja prasowa się już nie wybrło. Na tę konferencję się wybrali inni, którzy może mieli mniejsze wymagania, albo większe. Ja oświadczam, że ja nie chcę niczego od żadnego kandydata Losia, ani do moich członków rodziny. Moja familia ma dochody takie, których nie przejadą, bo większe mamy wpływy jak wypływy. Moje dzieci są wykształcone i zarabiają tyle, że nie potrzebują żadnej synekury. A jak chcecie wiedzieć, za co inni popierają, no to zawsze to idzie sprawdzić. Zawsze idzie obejrzeć, za co się sprzedali albo za co chcą się sprzedać. Wejrzyjcie, czy ktoś tam dostawał jakoś rada nadzorcza albo coś innego, albo jakąś funkcję, albo jego dzieci, albo ktoś, to będziecie wiedzieli. Bo padały takie hasła, za co ja się sprzedał. Ja się nigdy nie sprzedał i nie sprzedam. To oświadczył tu, wszem i wobec. Ale zaskoczył mnie pierwszy, generalissimus prawie, że Rzeczypospolitej Polskiej nagle wyskoczył niejak przysłowiowy Filip z Konopi i wziął popartego samego kandydata, co taki separatysta jak ja. A jeszcze niedawno u mnie gadał, że jest zakamuflowana opcja niemiecka. Ja nie wiem, co się w tym kraju podziało, ale przypuszczam, że służby mu podpowiadają, że służby tak działają, a tak głupich służb i tak głupich pomysłów, jak teraz są w Polsce, to jeszcze dawno nie było. Jak Giedroyć pisał już dosyć dawno temu,
ekologia padła na pysk. Odra umiera. Umiera dzięki PiS-owi. To jest to Ślązok, taki jak ja nie poprze PiS-u. A wszystkim Ślązokom, którzy są jeszcze w PiS-ie, powiem tak. Obejrzyjcie się, co ten PiS z nami robi. Obiecuje cuda niewidy. Obiecuje, że na Fryncycie będzie stalownia. No nie wiem, może by to jest dobry pomysł. Ale jak to dawają pierwszemu psui Rzeczypospolitej, żeby nad tym nadzorował, to nie wierzę, że to się uda. Także powiem jedno. Nadal Jerzy antypisowiec. Bułek jest i byda. Ale Marka popieram za coś. Nie za darmo. A za to, że będzie coś zrobione dla historii Śląska, języka śląskiego i upamiętnienia prawdziwych ludzi, którzy dla Rudy Śląskiej zrobili coś. Pamiętajcie się, nie mamy tu sztreki Edwarda Majera, bo musiała być Pileckiego. Co Pilecki zrobił do Śląska? Co zrobił? No nic. Mamy tu roztomaj tych wielkich naukowców. Czemu tu nie ma Pilera? Czemu tu nie ma placu Wyplera? Czemu tu nie ma wielu takich śląskich, już teraz jak się nie mogę wspomnieć, no Donesmarków. O jest tam jedna Donesmarku, coś tam było. Ale czemu u nas sztreka się nazywa Joanny, kiedy tak Rity się nazywa Joanna von Szabrocz? Czemu nie ma? Bo Polacy chcą zniszczyć śląskość. A Marek obiecał, że postawi temu tama. Mam nadzieję, że dopełni swoich obietnic. Bo jak nie, to za 1,5 roku może nastawić deska na dupa. Bo może go boleć ten kop, jaki mu dałem Ślązoki. I to by było na tyle. Jak się komuś mój wpis nie podoba, to niech pisze, że jest za ostry albo za dobry. Do już zaś. To